Mašallah. Zuhva je ogromna. Ogromna. Cvat je ogroman. U po Feniksa. Well, nije Feniks, surprise je, ali hajde tu 30 milja od Feniksa. Tu je jedna. A ima sad i tamo druga. Jabuke su mašallah rodile ove godine, po svake godine. Prošle sedmice sam morao ubrati. Oko 175 plodova sam skinuo sa nje da ne polomi grane. Jer, kao što se vidi, grane se savile skroz. Dud je isto sve rodilo mašallah kao ludo. Evo ovdje je još jedna zohva. Ova ima samo jedan, evo dva cvata. Samo dva, evo ga, 3. Možda bude još. Ali ona tamo je rodila kao luda. Mašala. A i ovaj dud je bio pun. Samo je, ovo je prva godina, ovaj dud je godinu dana star. Veće visine, taman 2 metra. Plodova smo dosta sa njega već pojeli. Eći, to je dud kako brzo rasti.